Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taramna oksari ngasi amuk Manipur itihas ki wari paringda awalaibak naikhairamba maidingu pamhaiba Garbaniwas ki wari pudun laksari aibi Dr. Nongmaithem Pramodini wari matesemo taminarasi maidingu pamhaiba Garbaniwas kumja lising magasatro mabudra Oinugi kunithoi pan bathang janumita maidingu sarairongba amadi satpam sanu nungtil chaibi anigi mazaibungo oina taibangda khongdarakkhibani kumjal sing masatre sumna mapal thawangi kulhumdoini pan bayum sagaisa phambal ka khiba pamhaiba kumjal sing masatre nifuni panda mazaibungo chitchaida ningthau khubam sinaramraga kumjal sing masatre yangkhai mathoi oinugi kuntaruni pan badanonga khi Manipur gi puwari da ningthau asigi mafam chauna kanduna lairi lamdam asigi miyamna mahakpu ngasi phawba ningsingnari mahakna panba matamda mutpa nairaroidaba thabak kaya pangthoklammi thabaksing adugi manungda yamna maru oiba anini matam aduda Manipurda Shantidas Gosaina pusalakhiba Ramandi Laining sana hananaba amadi maratana sandoknanabagidamag laukhalakhiba thabak kaya aduna maram oiraga miyamna mabu ningsingnari amadi waraungnabasu yauri maramdi maduna ipa ipusingna thambiramba Laining lisat laison tinsona singba amadi natki oiba thoramsingda akanba sapu ama pirakhi adubu kaina thangdadi manghallage honaruraba kaya amuk nahaunana semjin sajinduna hingalakhi khudam oina hairabada manghalluraba Laining thau sanamahi gi mitam amadi laisang amuk hanna semgatuna latkibagi maramda saitharon kumbabada asumna iri Laing thau phalau khomba manglabasu amarak linghawe kunai ama phurup amagi sanalon chatta nat Laining lisatta ahongba kaya lai lakhi masina magi hana leijaramba singbu pungmut mudhanbadi ngamdana lakli awonba ahongba kaya lakpagi aphaphatta animak lei maidingu pamhaibagi matamda lakhiba kaya do mangjaba leiragasu kanaba kaya ngasi phawba lengdana leiri haiba yai aigi lon satnabi Laining lisat ngakba haibase isa gi aningba amasung thodaugi makha poli karigi damak ngasigi mirol mahakpu athoiba singthabada matik sarwa ningthau amani haina wangna thangat piramlibano amadi mahakki minglen kaunadribano maram lei mahakki matik mathaunagi damakni laibak thiraba tangkak kharada Manipur gi Kabo Beli su Burma Myanmar gi oikhi ngasi suni hai singhaudrabadi macet phakkiba yabagi phibamda leiri Manipur da palamba ningthau sing haibadi Kyamba Kabomba Mungyamba Khagiamba Garbaniwas na singbana Manipur gi lamkhai pakthok sauthok halami awa takhel na singbaga lan sokna duna matik mathauna olammi lan pamluba natraga lan tawro haina puning thaugatlubagi wafum dinate mina laksa khudum sanba yadaba mathauna kaya do singthadana tumina laithokpa ngamdabagi wani matik mathauna leiraba Manipur gi ningthau singna Burma Myanmar romdagi leibak singda landaba matamda langam phiran thet khiba thodok singa mari leinana maming thon khibagi saitharol sing ningthaurel lambu ba koba lairik asida marang kaina yauri khudam oina hairabada maidingu kyambagi ming ahan bada thangwai ningthauba haina khangnarami mahakabogi kyang khudum san khiba thodok mari leinana kangamba kauki matungda thaitharakuna Kyamba haina khangnakhi mataw asuna Kabogi samsok ngambagi damak Kabomba Mungyang mungkhong ngambagi damak thangwai ningthau Kyamba bu Mungyamba sainagi khungang ama ngambagi damak maidingu sana hinghonba poirei ningthau hanbu khagi ngamba Khagiamba paikhu khun ngambagi damak maidingu poirei khunkhomba bu paikhomba haina khangnakhi asumna tara manga suba sahi sadagi hauraga maidingu pamhaibagi matam haibadi tara nipan suba sahi sagi ahanba saruk phawbadi awa natraga atopa Burmaromdagi leibak singna Manipurda thauna phana singnarakpa ngamkhide haiba yai singnarakbasu irai laina takthokhiba ngaktani ahoina dam Manipur gi pangal amadi lamkhai pak sana sandokhi haibase puwari gi sebangda mayak lana iduna lairibani
ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯀꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯈꯤ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯃꯔꯝꯗꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯖꯥꯇꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗꯦ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯅꯕ ꯌꯥꯏꯐꯅꯅꯕ ꯍꯧ ꯍꯧ ꯆꯣꯡꯂꯛꯄꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯗꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯈꯨꯠꯀꯟ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯝꯈꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯆꯩꯊꯥꯔꯣꯜ ꯀꯣꯝꯕꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯣꯜ ꯂꯝꯕꯨꯕ ꯁꯝꯁꯣꯛ ꯉꯝꯕ ꯇꯈꯦꯜ ꯉꯝꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗ ꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯔꯛꯇ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯝꯈꯩ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯠꯂꯤ ꯆꯩꯊꯥꯔꯣꯜ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯗ ꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1913 ꯁꯝꯁꯣꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯌꯥꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯟꯐꯥ 54 ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯅꯨꯡꯇ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅꯆꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ 90 ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ 11 ꯐꯥꯔꯛꯈꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯋꯥꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯒ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4 ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯐꯥ 158 ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1919 ꯁꯝꯁꯣꯛꯇ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯂꯥꯟꯗꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯐꯥ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯃꯊꯪ ꯆꯍꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯝꯁꯣꯛ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯥꯟꯐꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1910 ꯇꯣꯡꯇꯣꯏ ꯃꯋꯥꯎꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ 12 ꯐꯥꯔꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯨꯃꯨꯔꯥꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯪꯁꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯝꯁꯣꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯐꯥ 63 ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯆꯍꯤꯗꯁꯨ ꯁꯝꯁꯣꯛ ꯉꯝꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1918 ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯊꯥꯆꯠꯀꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕꯗ ꯁꯝꯁꯣꯛ ꯉꯝꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯆꯩꯊꯥꯔꯣꯜ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯤ 12 ꯂꯪꯃꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯩꯌꯦ ꯌꯨꯝꯂꯦꯝꯕ ꯀꯣꯄꯦꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯁꯝꯁꯣꯛꯇ ꯇꯦꯡꯒꯣꯟ ꯂꯤꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯆꯥꯟꯇꯥ ꯆꯈꯥꯏꯔꯦ ꯈꯨꯟꯌꯥꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯏꯌꯦ ꯂꯥꯟ 160 ꯐꯥꯏꯌꯦ ꯇꯟꯅ ꯁꯝꯁꯣꯛ ꯇꯥꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯪꯒꯣ ꯆꯤꯡꯂꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯁꯪꯂꯦ ꯂꯝꯗꯥ ꯊꯥꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯕꯅ ꯍꯟꯅꯦ ꯇꯈꯦꯜ ꯂꯥꯟ ꯀꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯔꯝꯕꯨ 3ꯒ ꯑꯥꯏꯃꯣꯟ 3ꯒ ꯐꯥꯈꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯍꯟꯖꯕꯒ ꯅꯍꯥꯛꯄ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯅꯤ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯈꯦꯟꯅꯕ ꯆꯠꯂꯦ ꯋꯥꯏꯅꯕ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯁꯛ 1995 ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄꯅ ꯍꯟꯅꯦ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁꯅ ꯍꯟꯅꯦ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯁꯝꯁꯣꯛ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯁꯝꯁꯣꯛꯄꯨ ꯈꯨꯅꯥꯏ ꯍꯨꯞꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯦ ꯏꯪ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1998 ꯗꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯑꯋꯥꯒ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯟꯐꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯣꯔꯛꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯒꯥꯏꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯀꯧꯃꯨꯗꯣ ꯄꯣꯒꯣꯗꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯗ ꯑꯋꯥ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯐꯝ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯤ 13 ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯋꯥ ꯅꯕ ꯆꯦꯀꯪ ꯌꯧꯕ ꯊꯨꯡꯂꯩꯌꯦ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯀꯣꯡꯉꯝꯇꯨ ꯐꯨꯔꯥꯁꯨꯡ ꯊꯣꯡ 4 ꯐꯥꯠꯇꯦ ꯒꯔꯕꯅꯤꯋꯥꯁ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡ 4 ꯃꯥꯇꯥ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯀꯨꯝ ꯄꯣꯟꯕꯤ ꯒꯔꯨꯟ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯁꯉꯥꯏ ꯁꯦꯟ ꯁꯐꯨꯇꯟ ꯇꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯂꯥꯟꯇꯞꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥ ꯆꯦꯀꯪ ꯀꯣꯅꯨꯡꯂꯦꯟ ꯄꯨꯠ ꯈꯥꯝꯄꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯑꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯣꯜ ꯂꯝꯕꯨꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯟꯖꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯁꯩꯊꯥꯗꯨꯅ ꯏꯔꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯈꯥꯃꯔꯟ ꯇꯄ꯭ꯔꯥꯡ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ 4 ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯨ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯥ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ 6 ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯒꯣꯜ 100 ꯈꯣꯝꯂꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ 1,000 ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯄ꯭ꯔꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏ ꯆꯥꯏꯊꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯔꯥꯕꯇꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯥꯕ ꯑꯋꯥ ꯇꯣꯡꯗꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀ ꯂꯣꯟꯅꯕ ꯆꯦꯀ꯭ꯔꯥꯡ ꯆꯦꯒꯥꯏꯟ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯧꯃꯨꯗꯣ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ
Chekrang Chegain Kunsu Mang Takan Kibagi Wafam Marik Sumna Lairik Asina Paudamli Sangku Sangla Singdo Lom na Satuna Tuklen Lamda Landa Duna Sana Dolai Komlak Pagaloina na Pura Manung Dalaiba Laizau Su Puraktuna Awagi Matik Mayay Matauna Maray Saitan Ki Lairik Sang Asida Iriba Maidingu Pamahibana Awagi Lam Singbu Kudum San Kiba Amadi Saikai Kibagi Todok Sing Amadi Singta Ningai Oiraba Lan Sing Ase Asing Bapuari Gi Todok Naktani Captain E.W. Dungi Gazetteer of Manipur dasu Ningthau asina Irabati Torbangi Laihau Phabalam Singda Mai Pakna Landa Kiba Amadi Miu Ningthau Amasung Irabati Torelgi Torban da Laiba Kungang Singbu Kudum San Kibagi Wafam Yauri Kumjal Sima Satret Kuntra Manga da Mahana Ningthi Torel Lalaga Miu Torel Mapan da Laiba Media Shahar Mangan Ki Mathang Sahi Ani dasu Mahakna Awa Khongmi Lanmi Lising Taret Sagol Lanmi Satret Samu Lanmi Kunmai Thiba Piki Ing Kumza Lisima Satret Kuntra Nipalda Mahakna Ningthi Torel Landuna Awagi Khongmi Lanmi Lising Tara Manga Sagol Lanmi Lising Ahum Amasong Samu Lanmi Kuntra Mai Thiba Piduna Saikai Ki Mathakta Panjakriba Ningthore Lambu Banasu Atopa Awal Lam Kharadasu Landa Kiba Amadi Naikai Kibagi Maramda Marik Sumna Paudamli Maidingu Asigi Hakta Myanmar gi Irabati Turen Mapanda Taba Segainda Landa Duna Mafam Adubu Kudum Sansen Kibaga Loinana Manipur gi Firan Junga Mi Haibagi Matangda Ningthore Lambu Bada Marik Sumna Paudamli Asumna Langoi Moisa Lisingama Aduga Oklel Lama Maya Faurabasu Masing Tiba Ngamdaba Makai Faba Ngamba Ningthoren Kongnang Mayamba Nongpok Wairang Pamahibana Sana Makong Amuk Tinbada Malem Lampan Nikpa Ningthoren Magi Maguna Garur Kaubo Usek Ningthona Lil Lising Amabu Kulak Amana Sienba Aduga Laiden Hiai Puba Matik Laiba Sama Magnasu Sienba Ngamdaba Maidinguna Laitat Laika Kon Naming Satpa Maidingu Tongnang Yoiba Tanglay Lengda Taudongba Irabati Toren Mapanda Taba Sekrang Kauba Lamda Lanaduna Sairei Piral Yungna Lamjanba Nongpok Loitarang Ngamba Kongmudo Lan Pamda Laigum Maming Satsabasu Lan Ngamba Haina Sana Minglen Kong Kiye Matau Asumna Matik Magul Laina Mapangan Matauna Laina Palamba Manipurbu Yumlo na ba awa laibak na duki matik ki na luna lorami Adubu Maidingu Pamahibana Tup Kraba Matungda Tangkak Kaya da awa na Manipurgi Ngamkay Amadi Ningta Madasing na Rektuna awa ba Saiteng Yam na Toyna Nang Halakhiba Laibak Tiraba Manipurgi Puarigi Tangkak Singni Section Haudaba Amadi Laingak Loy Masen Muknaba Masin Manaw Lingjen Manadaba Kalak Mihaunaba Kaya na Maram Oiduna Maidingu Marjit ki Haktakta Awana Landarakuna Manipur gi Ning Tamba Manghan Khiba Sahi Taret Khuntakpa Lisim Sanipan Tarama Paldagi Lisim Sanipan Kuntaruk Thokki Asigumba Ningsing Ubata Tusungaba Puari gi Tangka Kase Amuk Hana Thoktaba Oisanu Zanda Bo Sukti gi Matung Ina Manipur Awagi Makuttagi Handokpun Ngamjakhibaga Loinana Kabo Belisu Halakki Ekoida Laibak Thibadi British ke mateng lauruba Maidingu Gambir Singh gi Pangal Lausing Namat Pi Krama Le British ke Moithem Amadi Nampuna Maram Oiraga Kabo Beli Manghan Bi Kre Ngasi Suni Aikoi gi Lamkai Tapna Pixil Lakpa Yabagi Akiba Laire Makong Panda Bangamkai Yumbi Kanana Mapam Hongalakpano Haibadu Kanaduna Mahan Pamda Han Kinanaba Mate Pamda Te Kinanaba Pangal Lausing Pudokpagi Sapsaba Matam Lakle Lingjen Manadaba Amana Amabu Hunabagi Machat Tadoktuna Apunbagi Pangal Utuna Asengba Aikoigi Lamkai Ado Nakai Sengna Thamhorasi Masida State Amadi Center Laingak Animak Nasu Manipur Miyamgi Ihul Khangna Thabak Paikat Pirakani Haibagi Ase Pathazaba Thamjari